Ado banyak nyamuak sore ko, yo. Alun tibo jam dinas nyamuak ko lah manggigik sore ko. Alun timbang tarimo gai nyo samo lango lah manggigik sore ko. Ko lah samo lo nyamuak ko nyo caleg-caleg nan mancuri star kampanye ko. Gata den nyo. Padahal asok lah den iduikan tu nyo, api lah den iduikan. Ha, tu ado Wan Ragok kiro mah. Wan! Oi! A tu, Yuang. Pai ka ma tu? Iko agak ka pai ka kadai. A tu. Oh, lai pai ka kadai. Titip den bali racun nyamuak ciek dulu yo. Racun nyamuak nan babaka tu ah. Banyak bana nyamuak di rumah den. Oh, jadi pakai pitiang dulu yo. Aman tu. Lah, den pai dulu. Ayolah. Nyamuak ko ndak lah bataratik, gigik panjang jo yo. Sesaat kemudian, ndak lamo siap itu kecek urang awak. Ah, tu ah, si Buyuangnyo. Iyo. Ah, ko racun nyamuak ah. Hah? Ko ubek nyamuak ang bali ko, ndak racun nyamuak ang bali ko, ndak pandai ang mambaco ko. Iko untuak nyamuak-nyamuak nan sakik-sakik saketek sehat dinyo ko. Gapuak nan nyamuak dek makan ubek ko taruih dinyo diang. Sa, sa, sa. Sa, sa, sa kecek ang. Sa, sa tu micin tu. Ndak sa, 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 den suruah bali racun nyamuak tadi dah. Ang yo eleh bana ang mah. Ndak pandai ang mambaco doh. Di siko lah jaleh tasurek obat nyamuak. Ko untuak nyamuak-nyamuak nan sakik-sakik saketek sehat dinyo ko. Gapuak-gapuak nan nyamuak dinyo sasudah tu dek waang. Eleh bana ang mah. Samonyo, nyo tu. Aku ah, ambo lah baliak bae lah. Ndak paralu dek den iko doh. Racun nyamuak disuruah bali dek awak, ubek nyamuak dibali. Tambah sehat nan nyamuak dinyo dek ang. Eleh ang mah. Ndeh. Ko nan eleh sia sabana ko.